Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mneneri wa chipani cha Democratic Progressive Party yemwenso ndi phungu wa nyumba ya malamulo Shadrack Namalomba wati ndokhumudwa ndi zomwe achita anthu ena osadziwika pophwetsa matala ndi kuononga galimoto za aphungu ambali yotsutsa nyumbayi. Namalomba ali chitetezo chawo chili pa chiopsezo kamba ka zomwe zachitikazi, pomwe athokoza asilikali a gulu la nkhondo a MDF chifukwa chowapatsa chitetezo. Aphungu amotsogozedwa ndi mtsogoleri wa mbali yotsutsa Dr. George Chaponda anatuluka nyumbayi ndipo anali mchipinda china kuyankhulana ndi atolankhani. Izi zinachitika mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera atangoyamba kuyankha mafunso kuchokera kwa aphunguwa. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.